Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Salah satu tanda kebesaran Allah adalah menjadikan pasangan manusia sebagai suami dan isteri. Orang-orang yang tadinya tidak saling mengenal boleh Allah pertemukan dan Allah hadirkan kasih sayang di dalam hati masing-masing. Lalu apakah hakikatnya jodoh dalam Islam? Al-Hidayah merangkumkan kasih sayang inilah yang membuat kehidupan pernikahan tampak indah. Setiap orang ingin memiliki pasangan yang boleh menjadi belahan jiwa dan menjadi pententeram hati. Tidaklah hairan banyak manusia sangat menantikan waktu dipertemukan dengan yang jodoh. Jodoh ini termasuk rezeki. Beberapa ulama berpendapat bahawa jodoh juga termasuk rezeki. Kehadirannya merupakan misteri dan sudah ditetapkan saat seseorang dalam kandungan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kemudian diperintahkan malaikat untuk menuliskan rezekinya, ajalnya, amal perbuatannya, kebahagiaan atau kesengsaraannya. Jodoh juga termasuk hal-hal yang telah dituliskan di Lauhul Mahfuz, karena jodoh telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kita seharusnya percaya bahawa Allah akan memberikan yang terbaik. Seperti rezeki, jodoh juga akan sampai kepada kita dan tidak akan tertukar. Jodoh membuat seseorang menjadi tenteram. Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan di antara tanda-tanda kekuasaannya ialah Dia menciptakan untukmu isteri-isteri yang jenismu sendiri, supaya kamu cenderung dan merasa tenteram kepadanya, dan dijadikannya di antaramu rasa kasih dan sayang. Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi kaum yang berfikir. Surah Ar-Rum ayat 21. Ketenteraman adalah hal yang akan diperoleh daripada ibadah menikah. Dalam pernikahan, seseorang boleh ketenangan, mengharap pahala dan keturunan yang soleh dan solehah. Ketenteraman dari seorang jodoh diperlukan agar ibadat tetap terasa menyenangkan. Kerana dalam Islam, menikah bukan sekadar menghalalkan cinta dua insan, melainkan sebagai jalan agar keduanya meraih redha dan cinta Allah Subhanahu wa taala. Jodoh adalah orang yang boleh saling memaklumi dan saling membantu. Sesuai ayat yang tersebut, kita tidak boleh melihat bahawa jodoh yang menjadi pasangan adalah seseorang yang akan mendatangkan ketenteraman. Kerana itu, kita boleh melihat tanda-tanda bahawa orang yang akan menjadi jodoh kita adalah orang yang mampu memaklumi kekurangan kita. Tidak semua orang Allah takdirkan untuk mampu memahami segala celah yang kita miliki. Namun Allah akan mempertemukan seseorang dengan jodohnya yang merupakan seseorang yang mudah memaafkan segala kesalahan yang telah dan akan kita perbuat. Jodoh juga boleh jadi merupakan seseorang yang membantu meringankan permasalahan. Kalaupun ia tidak terjun langsung menyelesaikan persoalan, namun setidaknya kehadirannya boleh menguatkan. Misalnya,
ia adalah seseorang yang diringankan Allah untuk membantu mencarikan jalan keluar, untuk mempertemukan kita dengan orang-orang yang boleh membantu kita, atau orang tersebut boleh mengutarakan kalimah yang memotivasi kita dalam memecahkan permasalahan. Itulah yang menyebabkan seseorang merasa hidup menjadi mudah jika selalu berdekatan dengan orang yang kemudian menjadi jodohnya. Jodoh akan menjadi cerminan dalam Islam. Jodoh adalah cerminan diri kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wanita-wanita yang keji adalah untuk laki-laki yang keji, dan laki-laki yang keji adalah untuk wanita-wanita yang keji pula, dan wanita-wanita yang baik adalah untuk laki-laki yang baik, dan laki-laki yang baik adalah untuk wanita-wanita yang baik pula. Mereka yang dituduh itu bersih dari apa yang dituduhkan oleh mereka yang menuduh itu. Bagi mereka ampunan dan rezeki yang mulia, yakni syurga. Surah An-Nur ayat 25. Maksud bahawa hakikat jodoh adalah cermin, bukan hanya dari sifat dan keimanan. Selayaknya cermin, seseorang pasangan juga akan menjadi orang yang mengingatkan agar kita tetap berada dalam jalan yang Allah redai. Jadi pernikahan menjadi sarana untuk memperkuatkan iman dan memperbanyakkan ibadah, sebagaimana hakikat penciptaan manusia yang telah Allah firmankan, dan aku tidak menciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka beribadat kepadaku. Surah Az-Zariyat ayat 56. Menikah adalah sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Buat apa membayarkan jodoh jika tidak untuk menikah? Banyak yang menantikan jodohnya karena ingin segera menikah dan melaksanakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menikah adalah sunnah yang tidak boleh kita jauhi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang membenci sunnahku, maka ia bukanlah termasuk umatku. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Jadi, walaupun rasa takut untuk menikah menghinggapi sebahagian orang, tetap saja kita tidak boleh membenci dan menjauhinya. Sebagaimana sunnah-sunnah yang lain, menikah juga akan membawa hikmah dan fadilah jika dilaksanakan. Memilih jodoh dalam Islam, walaupun jodoh telah ditentukan, namun dalam perjalanan untuk bertemu dengannya diperlukan ikhtiar. Salah satu ikhtiar yang boleh kita lakukan, adalah memilih calon pasangan sesuai panduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wanita biasanya dinikahi kerana 4 hal: kerana hartanya, kerana kedudukannya, kerana rupa parasnya, dan kerana agamanya. Maka hendaklah kamu pilih wanita yang bagus agamanya, keislamannya. Kalau tidak demikian, niscaya kamu akan merugi. Hadis riwayat Muslim dan Bukhari. Jika datang kepada kalian seorang laki-laki yang kalian redai agama dan akhlaknya, maka nikahkanlah ia. Jika tidak, maka akan terjadi fitnah di muka bumi dan kerosakan yang besar. Hadis riwayat Tirmizi. Jadi, agar kita boleh menemukan pasangan dalam beribadah, ada baiknya memilih jodoh sesuai panduan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu dengan memilih akhlak dan agamanya. Para sahabatku sekalian, dokongilah channel Al-Hidayah ini
dengan kasih sayangnya subscribe channel ini, komen, like dan juga share kepada semua sahabat-sahabat kita yang lain. Berikut ini adalah satu doa untuk kita mudah bertemu dengan jodoh pasangan pilihan hati kita itu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Rabb, kami anugerahkanlah kepada kami pasangan kami dan keturunan kami sebagai penyenang hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Wallahu a'lam. Demikianlah para sahabatku sekalian, sama-samalah kita berusaha untuk meyakini dengan sepenuh-penuh keyakinan bahawa janji Allah Ta'ala pasti benar. Apa yang disabdakan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam pasti benar. Berdoalah dengan penuh ketulusan hati yang ikhlas semata-mata untuk mencari redha Allah Ta'ala. InsyaAllah dengan rahmat Allah Ta'ala diharapkan agar cepatlah kita akan dipertemukan dengan pasangan yang paling sesuai bagi kita meneruskan kehidupan dunia yang sementara ini dalam mengecapi segala kejayaan dan kebahagiaan sehinggalah sampai ke kehidupan yang selama-lamanya di akhirat nanti, insya-Allah. Semoga kita bertemu lagi untuk perkongsian yang berikutnya. Salam hormat sahabatku sekalian, salam kasih sayang, salam umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum. Allah wa malaikatahu yusalluna